Siyabulisa into sokuthi ngale mina namhlanje uthetha Bulelani Bhokela from ZUKHALI Media Production Company. Silapha ndoza ukuthi ke Duncan Village IHUB Business Support Center under ke Buffalo City Municipality. Sishicelela sikhona ke ndoza ukuthi ngale mina namhlanje this is our first episode sisenza ke i-podcast. Apha ecaleni kwami ke sinendwendwe ke elisihambeleyo ngale mina namhlanje ke bathi ke ngubhuti enqabe mbiza ke bathi ngubhuti umcebisi lusebe into zakuthi ke fani ubhuti ke uneshishini analo apha ke Duncan Village phambi kwesisakhiwo sikuso ke une company uhlamba ke imoto olapha ecaleni kwami ke kodwa uzoqala ke abulise ababukeli ngale mina namhlanje abulise ke no center manager wesisakhiwo ngale mina namhlanje bhuti ngicela ubulisa abantu abasibukele ngale mina namhlanje. Ndiyabulisa abantu abasibukeleyo, ndibulise ne-manager lapha nobhuti londi naye. Into esiyenzayo thina sihlamba imoto, le nto siyokuhlamba imoto siqala ngo-2021 ngokubona uba imisebenzi ayikho and indlala ihleli kuthi sonqena uba senze i-criminal siphaka abantu simosha abantu so saqonda uba masiqale sijonge uba nxa sihlamba imoto sawuthola ntoni kodwa ke sithe ngokuqhubekeka ngokuhlamba imoto sabona okay no kuyazameka noko akufani ukulala ungatyanga sinezinto esizamayo but sazama safumana i-vacuum saphinde safumana i-pressure pipe ngoku siyazama ke ngokuba nezinye izinto uba khona apho singancedakala khona sincedakale sisapoteke siye phambili yabo asifuni ukuyeka lento sifuna uqhubekeka nayo. Okay njengoba nisenza elishishini lohlamba imoto masithi kuyiminyaka ezayo mhlambi in 2 years come okanye in 3 years come nizibona niphi nina ngakhodi kumsebenzi lo wenu niwenzayo? Into esingazibona sikuyo thina singazibona sizivulele eyethu indawo mhlawumbe indawo yokuvasa imoto sivasa izitulo zemoto sivase nomphakathi wemoto senze nezitulo zemoto siporishe namavili emoto abe right sikwazi nokuwa sikwazi ukupompa amavili aphelele emoto sibe nento zokupompa amavili emoto siwagcwalisa sibe nendawo yethu nje esecaleni ingabikho lapha endleleni sibe nendawo esecaleni yethu sizawuthi si business kuyo sithathe sibeke imoto pha ufuna ukushiya imoto ayishiye phana sikwazi thina uzoyithatha ngexesha lakhe sivasele nekhampani sifuna uvasela imoto thathe sesimoto kuthi. Alright ke ndibonile ke ngoba zininzi ke i-car wash ezilapha ke kule ndawo yase Duncan Village mhlambo owena umehluko kwezinye i-car wash yintoni ukuze nomuntu opha ekhaya aqomba hayi nami ndiyafuna ke ndiye pha kule car wash boss umtsalano wenu unjani kule car wash? Umehluko wethu kwi-car wash nganye i-car wash esinayo thina iqala before imoto iba ne-dust nabaphakathi so uma uyenza imoto i-dust ungayisulanga ngamanzi aclean iyesheke la dashboard yayo ijika ikhala ingabiyo la dashboard ibiyiyo imoto ufake ke ngosule ngamanzi aclean and then ugqiba kwesula ngamanzi aclean iclean ke ngalamafutha akhona e-dashboard so ngumehluko esinawo ukwazi ke ngokuthi nxa ivacuuma apha phansi phakathi kwezitulo kunento ezingenayo mhlawumbe umuntu ebesenza lento kanye besitye emotweni eliqile suke kubekho into wapha phakathi kwezitulo so funeke uyikhuphe le nto phaa ngaphakathi kwezitulo uyishiye and into esinomehluko ngayo akho mntu ukhalayo athi hayi ndilahlekwe yinto ethile lahlekwe yifowuni lahlekwe yimali kwathini into esiyifumene phaa phakathi siyibeka kwalapha afike umnikazi wayikhona. Alright ke siyabuya ke nto zakuthi ke siyapha ezintolo sabuya sithethe nayo ubhuti enkosi kakhulu. Okay ke sibuyile ke mbukele ekhaya silapha ke sisashicelela ke i-episode yethu yokuqala ke noZUKHALI Media ke andamndodo ke khona ke neqhiza eli behind the scene silapha ke kwizakhiwo zika Buffalo City Municipality sihleli ke nobhuti mcebisi lusebe into zakuthi ke oneshishini lakhe lokuhlamba ke imoto uthi ke na ke uqombe makenze lento ohlamba imoto kuba efuna ukunqoba into edibene nendlala and imbonile ke ubhuti ke bakhona ke nabantu ke asebenza nabo uye wathi ke akakwazi ukubana angasebenza yedwa makaze nabanye abantu ukuze nabo babe ukuze nabo bazuze kule nto ayenzayo. Buthi mcebisi njengoba ukhe watsho wathi nina ninomohluko wazichaza ke izinto ninomohluko ngazo apha kule business yenu kuba amaxesha amaninzi abantu abaninzi bathanda ukuthi mhlawumbe ndiyasimoto ecar wash ndathola ukuthi ndalahlekela into ethile ingaba i-assurance yobana pha kule yakho icar wash zange wakhe wa experience i-problem wathi umuntu i-customer lalahlekela into ethile?
But akho umuntu ake weza athi ayindahle kwinto ethile even i-accident yemoto uba uqhuba imoto yomuntu kufuneka uqale kuqala umxelele uba ndicela ubhekelise imoto kube ngudriver ukuvumela athi hayi ndicela undibhekelisele khona into esebhiziyo because akho accident yake yenzeka kodwa hayi kutshayise imoto ndisho ngaloo nto. Alright ke masithi ke umuntu ophaya ekhaya othi hayi nami ndiyabawela ke ndincede kule business kaBhuti ngoba ezizamela angenza njani angadibana nawe njani in terms of i-numbers zakho zithini i-contact zakho? Angadibana nami kwezi numbers zithi 07 078 93 46 677. So ungandifonela lapho kwezo number ne ikhona ke nomnye usisi okhona pha esisebenzisana naye but number yakhe andiyiphathanga okwangoku kuthiwa nguNomalungisa but usisebenzisana kakuhle kakhulu naye uyasinceda iyanceda pha napha kuthiwa siyashota kodwa sisebenza naye kwaphaya. Alright ke sibambisana usibini ke into zakuthi ke phaya kuBhuti Mcebisi Lusebe thitha kamande ke into zakuthi ke sicela ke wena umuntu usekhaya umxhase kwishishini lakhe apho bakhoyo ndifuna ucacise bana nindawune apha eDuncan Village because iDuncan Village inkulu so that nomuntu opha ekhaya abe nomfanekiso ngqondweni bani indawo na abe Duncan Village silapha nxa usondela apha kwaJameno ngasesekuleni nxa ufika pha sesekuleni uzobona icar wash ese left kulapho zasithola khona nxa ufika pha ubuze uMcebisi Lusebe uzomkhonjiswa ungekafika apha esekuleni eJameno apha nje ngase left apha ngakule building sikuyo ngoku. Alright ke sibambisana usibini ke into zakuthi ke phaya kuBhuti ke sicela ke wena umuntu usekhaya amashishini ngakumbe ke asakhasayo sicela kakhulu inxaso ke uBhuti ke usichaze ke necontact zakhe ke apha afumaneka khona singuZUKHALI media siniwishela inqubela phambili ningadinwa njengoba usithi kwiminyaka ezayo nifuna uzibona sonendawo yakho enkulu whereby ni polish imoto ni vacuuma yonke lonto leyo ithi lonto leyo izawudependa kuwe bana ungaba uconsistent kulento uyenzayo na into ebalulekileyo nxa usenza ishishini ube consistent. I know sometimes awubikho lula ne kodwa la ndithi niqhubekeke nibheke phambili masithi ke ngokubuze ke ngokimibuzo yogqibela i-disadvantage eninazo apha kule business yakho zeziphi izinto ezingumcelimngeni mhlawumbe uhlangana udibane nazo? Zikhona into ezingumcelimngeni mhlawumbi ukuza nomuntu icustomer icomplain ithi canvas kakuhle lapha funeka ungadinwa uyiphinde noba uyaqonda uba no vele awuvi kamnandi kodwa funeka uyenelisa icustomer ngakwendlela ofuna ngayo uyiphindele imoto yayo ivasele ihambe nayo ihappy. Masithi ke ngokwezinye imicelimngeni masithi nxa kunethile ngoba akho umuntu ozohlambisa imoto nidibana ninqobisana njani nalo mcelimngeni nxa sekunetha mhlawumbe? Nxa kunethile sayithetha loo nto uba masike sijonge imvula abiza thina uyijonge efonini kwi-app no ngexesha elithile le mvula izabe ihlile okanye bayihlanga imvula nihlale ke endlini uhlale endlini relaxe mawubona uba no ngoku ngexesha elithile ngo-1 mhlawumbi 1:30 emini iza kwehla ufonele abanye baxela uba ngexesha elithile imvula izawuba yehlile kwehla kwemvula nalapho setry lakho ukuba no sizasifumana nemoto but sesizifumana mhlawumbi ezinye zifuna uvacuuma ngaphakathi zimdaka ngaphakathi zikline ngaphakathi yabo. Oh okay njengale yami ke ndayihlambisa ngaphakathi ndathi ningayihlambi apha ngaphandle kuba beimvula bekukho imvula futhi siniwishela man all the best kumsebenzi wenu eniwenzayo ilandithi icontent yethu ithi vuka uphande into ebalulekileyo ubana uvuke uphande kunobana uxhomekeke uthi uzolinda emntwini ngoba nxa ungenzi into uzophela uba miserable and ke ngokwazi ube miserable uzohamba ke ngokuthatha into zabantu of which ke ngokuzibeka kwingcupheko yobomi bakho so sithi ke thina ke wuntshu kumsebenzi wenu eniwenzayo uThixo oxolo anisikelele wena umuntu usekhaya njengoba bekhe wasichaza ke inombolo uBhuti nimxhase ke nizohlambisa imoto yakhe apha kuye nivile ke ubana imoto hawu wemadoda hayi ibetha inuka kamandi futhi ke angeke usole ngabo futhi ke ndinamava because zonke ke imoto ke zam endiziqhubayo zihlanjwa ke apha ke futhi ke kunicebisa ke ningahambe ke niqoqoza nakweminye imizi ke niyocela amancedo ukuze nibe nazo izinto ezi-advance like njengoba usitsho nezinye i-vacuum so that noba nifumana imoto ezininzi ihlonto leyo izakwanda ke ngoku ibhizinesi yakho ne-sales zakho zizakwanda. Ninganqonqoza ke kwimizi ke efana ke no-NYDA National Youth Development Agency niyocela phaya nakosida ningaya ke kubo ke niyocela ke phaya kwezo ndawo nijonge ubana
anizoncedakala na. And into endifuna uyithetha xa uhamba ucela ke unkqonkqozo ungadinwa ngenye ixesha uzofika kuvaliwe emzini. Kodwa ayikho nto leyo ubana tyhafa phinda uye kulaa mzi uyonkqonkqoza hleze izinto zikuhambele kakuhle. Siyabulela ke wena mntu sibukele ekhaya silapha ke IHUB Business Support Center under ke uBuffalo City Municipality. Siyabuya ke kwiveki ezayo, inkosi kakhulu. Ndiyabulela ubhuti wam, ixesha zilifumene, inkosi.